Hello guys, twibar kaham, jotono no hwnkhe ang tabuk twi tukui hakui dress o kan paikha. Khe ang boro bwkhanai rok khajak, ang boro thanai norok nai tongdi. Chwng tini hinkhe panda tongo, baisong rok, bong no kwtal hamnai tini. Hinkhe tabuk 12ta baisungo. Hinkhe tabuk thangnai, yang kumbar song twi tugui tonglaio borok khe tabuk. Khe ang khe twi tukui yakui paikha, tabuk bwkhanai rok khalai yakui ready sedi wngwi norok malaisina. Ang bwswk naisika bongno 1 ghonta hai rok naisingkha na, tak se paio borok. Tabuk thanglai sini sing. Nai tongdi norok no phunugui tongo. Tini ani video no puila simi paithak janai tong. Kode. Sajwk tungma o. Dio kakha. 1ta baji tongo tabuk. Ang 12ta ni simi paimani. Habidi. Lerbai mena, lerbai mena. Ano ama mokol sa hempra. Phiyogwi mani ajo. Sakrom tongmani. Bwswk tungwi tongkha nai. Phaibai diba. Manong sati kari ja ma mokol phiyogwi mali kaham khe. Bwswk tungkha nai gidi. Mayo mokol mokol phiyogwi mali ani. Swkhe tungo. Nok nong kheno mansuya. Oko moro keler mang. Ani ukologo tongnai rok. Tei maswk phai si maya ku. Ke thanglai sinai, him talai sa, ko phai beke. Bo sati kere, an sati kaisa, kulung ko tong lai him ta. Phai bede. Sao hung nai ang bai. Ke tabuk sogwi malai norok bai. Gada sano, asa chaila. Bono. Ani yang babi lok tong, hingke sati bo tong, hingke paile ya, paile yang. Nor. Noba sibir ka tabuk kisa. Aram wngkha. Sarung tungmani miya watwi wamani, tin sarung tungkhe tongkha yang khe tungpamani. Ko ono kwtal hamnai tei tini baisio. Hingke chwng oro phailaio. Borok phaibai ya khuna. Khe chwng tabuk khe sok paikha, sok pai hinwi borok naising tongkha, kok haino kok sai tonglaikha o jaga o. Khe borok baksa phaibai ya kho bwlangkha yang, samung paibai ya kho hwnkhe ba. Chwng yang o achugwi tonglaikha ta. Tabuk hwnkhe ko borok phaibaikha hinkhe ko panda swngnani bagwi ko phita ranani bagwi ready khai tonglaio ta o jaga o aswk jotono palkhe hinkhe nok malik hwnkhe ko risa kormo twijak hwnkhe yang kumui tongo ta khe tabuk khe hamlai sinai ta. Borokni hamjakmani bisingtwi, phalsa bagwi rwchapwi phaimano. Hambai no chini. Tabuk khe panda paikha, ang nogo phirogwi tongo khe khum basong khum pisong khe. Borok khe maisa phainta maisa naio hwnkhe ba. Satung tongmani. Hwnkhe ang khe to kunu phano chamya bwla hwnkhe Sprite simi nungwi phaikha ta. Borok khe maisa yagwi phainai. Hwnkhe ang nogo thang maisa simi ta. Khe waisini direct nogo thangwi norwi malaisin. Ma dema bodem swkang hai khagra pagra sijak tongkhe. Kolom mani satung tungkha tei ma. Omo ani mwkhang nukjak. Satung. Ang tabuk pandani phaiya kuinai nogo sokpaikha. Sokpaikha dress rok change khai tabuk. Mai song rwgwi nang ama song ganda. Ama dara song tini suti mankha phung khe phungo je songmani se ang to deboni mai chaya kho. Hwnkhe je phungo songwi rohormani da, babono mai se rohormani ta. Ama songno hwnkhe mai teisa tongkho hwnkhe tabuk da song phaikhe mai chana hinwi. Hwnkhe ba mai songwi rwgwna ta. Je tini bagwi video aswk wng sinai. Malai phina hai norok bai next video o.